for second process, ID clamp. First for facing, turning. Then grooving, boring. Then grooving.差不多40秒。啊，这多少吃的？这个刀只能割这么深，只有2毫米深。你要再割深的话，你等一下，我跟你说，这样都有点磨掉。